Pwy ydych chi? O ble ddeithoch chi? Mary Jenkins dwi, a dwi'n byw lawr Fanco. Ble? Caertyddyn. Caertyddyn? Ifan ap sôn sy'n byw lawr Franc i'w siŵr. A sgynna fo ddim merch. Sgynno fo ddim plant o gwbl. Nac oes? Wel, dwi'n mynd abod yr un Ifan ap Siôn. Wrth gwrs yn o dwi ti ddim. Tid, gan i weld osgoi fe synwyr allan o'r bachgen yma. Aros di funud. A dim i weld y cleddyf yna. Wel, ar fennau di. Y cleddyf hyd. Fy nhad oedd pia hwn. Mae a di bod ar goll ers blynyddoedd. O le ges i ar dy hyn ein bach sneud? Yn yr eira, lawr fyna. Ti'n deud celwydd, ei ddwyno nes di oddi ar dyn oedd ar fi'n marw! Na, wir chi. Oedd y gledfyd stuck yn yr eira lawr fyna, dwi'n addo. Dim yn dy gredu di! Mae o'n deud y gwir! Gadwch lonydd iddo fo! Mae di dychryn gormod i ddeu celwydd. A mae'n rhy ifanc i fod wedi dwi'n cledwch dy dad. Pwy wyt ti? Rhys ap Siencyn, o Gaerdydd. Caerdydd. Glywes i erioed am y lle. Wel, ti yw'r un sydd wedi teithio fi ystir yn orioed. Na, o mi glywed i sôn am ryw gastell Caerdydd. Ie, Prifddinas Cymru. Prifddinas Cymru. O, felly wir! A ti'n deud bod o'n di dychryn gormod i ddeud celwydd? Mae o'n mal iawn yn waith yn arferch. O, Tid, gan i weld o bres sy'n dy bocedi di. A ti! Aw! Mari sydd ddim o gael tyddyn. O, dim ond hwnna sy'n gen i. Ei, goblin di hwn. Goeth y diafol. O, sefwch funud. Allan credu nad ydych chi'n gwybod beth i hwn. Er ddod o'n iwslas heb signal. Falle siair o hynny? Ylwch, eglurwch i ni mewn Cymraeg, da ni'n deall. Be di hwn? Allwn ni fwyta fo? Dwi'n meddwl. Hynny yw, os da chi isio cadw'ch danaf. Wyt ti'n fy megwth i? Na, wir i chi. Dynnu coes oedd hi. Os allwn ni fwyta fo, be di o? iPad. Cyfrifiadur, bychan. Teclynt n'ch galluogi gysylltu efo'r we. Derbyn efyt. Negeseuon gan y ffrindiau. O, dangos iddyn nhw Rhys. Ond dim wifi fan hyn. O, just cwbl o luniau. Dyma chi. Llun o'n cyn i gartre. Wel, sut goswch i'r fuwch na mynd i fanna? Nid biwch yw e. Ci.